Sagih vei tanga ka oltat hi ei. Lungdam ei, vekpi-in tu kik ni ei. Tua ka kah tu hiathiat sung zong sagih vei kici man maw. Lungdam mahmah ei, Topa'n thupha hong pia in ah, tuni in ah Topa hong ompihna hangin ah nuamsa hang. Topa hong hehpihnate hangin ah nuam hangin ah, hunte kong zop toh ma in ah mediate na khawl pak lai un la. Ko Salem veng in ah la ngaih mahmah khat ko nei e. Hi in ah Salem veng home cell group pi hong kahto un la, Pasian min phatna hong nei ziahziah phot dih nung ei, khutbetna tawh hong muak dih vo guai. Hong ngaih mahmah dih ei. Hong kahto dih vo, hong kahto dih vo. Khai, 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 khai. Zak nop mahmah ding ahi ve tua la pen maw. Gen sawh vet loh. La hong sa nuam ung ei. Maihte lai hong tungto dih vo. Kong la sak kong bel, zakte maw tawh, kammalte bel Pasian hopihna ve, vive hi na maw. Keu zong Pasian hopihna mah hi. Ya, Nu Hau Bawi tung pan maw. Hoih tak na ngai vo. Khut hong betpih lai dih vo guai. Lungdam mahmah ei. Tuni in ah hih la pen bel Hau Bawi in a deih mahmah la hi in ah. Ka veng bup vua khat vei khawng ka lep ziau vua kong sak uh hi ei guai. Siam nong sa pong uh hia. Bang hang hiam cih leh Pasian min phat i cih pen amah a la, a lui a thak ciam lo Topa a dingin ah Pasian min i phat ahih nak leh Topa in ah thupha hong pia in ah, Topa in ah hong sang tawntung, thupha hong pia tawntung, Topa hoihna pen tul cih bang ngei lo hi cih tua gen nuam ing maw. Hin lungdam mahmah ei, Topa in thupha hong pia in ah kal khat sung tawntung Topa in hong kem in ah, denai zaksa mah bangin ah, Siapa Sia Thang Boihte ahi zongin ah, Papa Thangte ahi zongin ah, khual va zin, mo va kai, mo va pi, cidam takin ah inn lum lo lung tung thei. Tua bek tham lo in ah company nasemte, i sepna i bawlnate ka Topa in thupha hong pia, hong kalsuanpih in ah, liam theih bai theihna, kisukkhelh theihna, mawtaw hawlna nangawn ah zong accident theihna tampi tak om mah taleh, Topa in kal khat sung tawntung kemin tuni in laitakah hong kimusak thei. Tua i biak Topa in minthanna tang tawntung ta hen. I lungdam mahmah hi. Tuni pen in siate in zong kei mai-ah a ban a ban in ah hong gen to deuhdeuh, hong gen to deuhdeuh in ah, innkuan vai vive a kigen hi in ah, tuni in zong kei zong siam man siam loh man zong ci kei ni in ah, innkuan nipi kal dan mah in tuat ni in ah, kei zong ka khuaitan om lai hi a ci dan in maw. In kei zong ka khuaitan om lai hi ci dan khat in ngaihsun in ah, innkuan vai mah gen nuam ka hih manin ah tuni in ah innkuan vai mah themkhat kikum to leng ut hi hang. Bang hang hiam cih leh innkuan i cih pen, family i cih limlim pen institute mah tawh a phut a pankhia pen Pasian hi in ah, tuni ciang dong mah Topa in tua innkuan pen lamto bawlto, Topa in a sem toto Topa ahih manin ah innkuan pen i thupitsak mahmah ding, innkuan pen i bulphuh mahmah ding, innkuan hong nuam henla innkuan sung senpi leng a pua senpi zo bek a, innkuan i senpi loh ciangin ah a pua khawng ah zong uipi gilo bangin ah i ha lili zo khol lo hi maw. Tua mah innkuan mah hong nuam leh i ha khawng dawkdawk thei, na khempeuh hong senpi mah innkuan nuam ding thupi hi cih tua a masa in ah gen nuam ing. A lem leh media te hong suaksak unla, tuni a dingin ah Lai Siangtho kong tangtelna simkhawm leng ut hang ei. In hih laitakah a masa in ah Efesa lian 4 neu 31 leh Late za 27 tang 1na tua gel sim masa leng ut hang in ah mah tawh. In ah i muh kim ah leh hih laitakah Efesa lian 4:31 a kituakin simkhawm ni maw guai. Khat, nih, thum. Kimuhdahna, hehna, thangpaihna, kitawtna, kikona, kilungsim neihna khempeuh beisak unla, khat le khat kihehpihin lungsim nem tawh na kihozaw unla, Khrist hangin Pasian in note mawhna hong maisak bangin khat le khat na mawhna uh na kimaisak ta un. Late nambat 127 tang 1na ah, Topa in inn lampih kei leh inn lamte sepna a mawkna ahi hi. Topa in khuapi hutpih kei leh khuapi cingte cinna a mawkna ahi hi. Tuni-in ah hih laitakah lim kong suan pen, a lim pen hoih lua mahmah in ah, hih inn lei pah un cihna hi lo zaw in, a lim themkhat gen nuam ka hih manin ah a lim hong suang hi ing. Hi-in ah pathi suai in i zep gawp cih dan hi lo hi. In thu i gen tak ciangin ah illustration mah tawh gen kak nop, tehpih nop, i genpih theih dingin ah lim pawlkhat i suan zel ahih mah bangin ah hih laitakah hih inn na et uh tak ciangin ah a inn a kidesign a kilamdan hoih napi-in ah a inn pen a kisam om ahihna kimu ahih manin ah inn tang lo hi. Mah tawh in ah inn tang lo in ah a langkhat kia in ah a langkhat pen bangci sang, a langkhat niam. Tua pen bang hiam cih leh ama i foundation, a inn bulpi kisia ahih manin ah a inn a pualam a hoih mahmah hang a nuai hoih lo ahih manin ah a inn etlawm nawn lo cih tua ka deih manin ah tua hong suaksak hi ing. Tua ahih manin ah i bulphuh dingin ah tuni-in ah na inn bulpi a kip hiam? Ahih kei leh na foundation a khauh hiam? Na foundation a kip hiam? Ahih kei leh i innkuan sung a kip hiam, a cidam hiam cih tua tuni-in kikum leng ut hi hang. Bang hang hiam cih leh i kiten zawh bang, anniversary kum tua zah, kum 5, kum 10, kum 15, kum 20, kum 30 anniversary ci-in bawl vava kei. Budget tampipi bei-in bawl kei napi hangin ah i innkuan sungah tua bang bawl dingin innkuan sungah bangzah vei nupa in nuikhawm lingling a, bangzah vei i zingvai kituakin nuamsa a, bangzah vei i thu kikhat in ah luangkhawm i hiam cih pen tuni-in ah lungngai khawm ngeungau leng ut hing. Tuni pen halleluiah amen cih khawng hong tam lo ding, thu taktak gen nuam hi hang. Halleluiah. Thu taktak gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh thu taktak tawh i nuntak loh manin ah i innkuan pen thutakin hong vuh loh tak ciangin ah, thu hi lo no in ah hong zawh tak ciangin ah kinui zo lo, kipalh zo lo, na khempeuh ah i hih ding zah nuam kisa zo lo, thu taktak i bulphuh ding kitangsam ahi hi. Tu zingsang in ah Bible study hong gen khin ing in ah, Doctor Willmington. Doctor Willmington i cih pen a sangkahte in ah, Lazarus sangkahte in bang a tamzaw in tel ni in ah, Willmington Guide to the Bible a kici, a busah mahmah, a gol khiukheu, a eng phiupheu zawzen mah tawh in ah, tam man mahmah a mat zong ci ni. In tua pen a gelhpa Doctor Willmington in ah bang ci hiam cih leh Lai Siangtho pen 4000 vei ci ve. 4000 vei ka lumlet khit tak ciangin ah Pasian tawh kimu leng ka dot ding phulsan pan hi ci. 4000 vei. Innkuan a lampa pen Pasian hi in ah, Lai Siangtho pen i guide ding innkuan a ding a hong piak hi in ah, na innkuan na kilem loh ni, na innkuan a nop loh ni in ah Lai Siangtho beek a dang ciang i sim kei un, tua ni in ah Lai Siangtho beek i bulphuh kha tam maw cih khawng zong ngaihsut dingin tuni in ah deih hi hang. Bang hang hiam cih leh innkuan cidam i cih pen hih laitak ah i et mah bangin ah a pua i kizep liatluat hangin ah i sungtawng ahih kei foundation na dam lo thei hi. I foundation, i bulpi mahmah, i khuambul mahmah a kip ding kitangsam ahih manin tuni in ah innkuan thu i gen tak ciangin ah mimal thupi mah, i tate thupi mah, i zi thupi mah, i pasal thupi mah, a vekpi in thupi, a hiang a vekpi in khat thahatna bek tawh tua inn pen nuam zo ngei lo, hat zo ngei lo, khauh zo ngei lo, kip zo ngei lo hi. Innkuan in hat khop kul hi. Innkuan in pan khop kul tektek hi. Innkuan i pan khop theih loh tak ciangin ah i hihna khat peuhpeuh ah a liangko kikim thei lo, a lek zaw, a lek lo zaw om ahih manin ah tuni in tua hangin innkuan pen a nuam ding zah i nop theih lohna pen innkuan ah i liangko hong kikim zo lo, i puak dan hong kikim thei lo, i van gik dan kikim thei lo, na khempeuh hong kikim lohna hangin ah tuni in ah i foundation a khauh loh, a hat loh manin ah a hoih lo. Tuate pawlkhat kikum ding hanga, tuate khempeuh hong hoih nadingin ah koici lep ding, koici kalsuan, koici hih leng hong nuam in ah hong khauh ding, hong hoih ding cih tawh khum leng ut hi hang. A zom ah hong paisak unla, tuni in ah psychologist, lungsim lam tawh kisai in ah psychotama, psychologist-te i muhkhiatna, a kankhiatna, tua pen psycho department-te i a suahsak Manglai pan kong lakkhiat hi in ah, tam mahmah in ah ken a toma kong kaihkhop ziau hi in ah, tua pen Manglaite, Mikangte in ah, ci mai ni, psycho department-te in ah amau lungsim puak tawh kisai in ah a muhna, tuni in ah nupa khawng pen i kituah theih vet lohna pen i psycho pen kibang lo, i uk i vei dan kibang lo, i ciah kituah vet nading a hang om vet lo e. Ei deih dan zong kibang lo. Tua ciangin ah psychologist-te muhkhiatna, amau pen mihing lungsim puak pen nam li ah na mu in ah, hih pen khat hi in ci in ah, keimah in ah a tomin hong gen pak ni in ah, den ciah lim tawh en to ni in ah. A khatna ah bang hiam cih leh psychotamate in ah amau muhna ah, ci mai ni, amau etkhiat ah, sanguine, sanguine kici in ah, tua sanguine-te pen ah a tamzaw pen, amau pen, den ciangin ah khala tawh kisai in gen ni in ah, sanguine tawh, tua ciangin ah choleric tawh, tua ciangin ah melancholy tawh, tua ciang phlegmatic tawh. Tua teng pen amah nam li a saiku kikhen in ah, amau hih saiku lite in ah lungsim puak zia khat tek nei in, tua pen Kawlten biza a cihcih a pianpih a suahpih ngiat hi in, tua tawh kibilap ahih cianga tua na kheksak sawm leh pen bangci, sing a khauh mahmah a keugeu gau a duai vet lo khat na kaih tawh kibang dia, kitan lel ding e. Tua sunga om pen amau pianpih ngiungeu ahih cianga, tua tawh kibilap ahih cianga phengkhek gawp theih pak om thei lo. Amah tua tawh nungta. Tua ahih ciang tunin tua tawh a nungtate pen bang le bang le nang khek thei pak lo ding ahi zongin ah Topan khek thei ci ni. Halleluiah. Topan khek thei bekin nang khek thei lo ci ni. Hin hehpihna tawh ei pen in ah lungsim puak kibang lo ding ciang ah khala tawh gen nuam hi ciang ah, khala ei deih khala tek kong gen tak ciang ah khut hong lam un la, tua ciang ah ken tua tawh a huampi in ah den ciang saiku kikum nin, a ciang Pasian thu tawh mehto ni maw. Hi na khatna ah nang i favorite khala, na deih mahmah khala pen yellow khala. Ahi na, an kampak bel hih laitakah yellow khala, bright yellow mah tawh, ni dana yellow khala a tang a deih tengin hehpihna tawh khut hong lam uh. Yellow khala pen kei favorite hi a ci. Yellow khala. Tam kei siute nih thum khawng bek hong mu kiukiau veng e. Lungdam ei, na khia uh, yellow khala. Yellow khala deihte pen hih laitakah sanguine te hi ei, sanguine maw. Sanguine kici ngiat maw. Tua ciangin a nihna ah, red khala a san sesa a deih, a san teutau a deihte in ah, tua favorite khala a neite in ah khut hong lam uh hehpihna tawh. Red khala, red khala, red khala ha. Red khala a deih kitam zaw deuh ei, red khala ha. Lungdam ei, red khala deihte pen bang hiam cih leh choleric te maw. Choleric te. Tua ciangin ah a thumna ah blue khala a deihte, blue khala a deihte. Hih dan khala a deihte khut hong lam uh hehpihna tawh. Tam ei, blue khala a deihte maw, tam ei. Hihte pen bang hiam cih leh melancholy hi in ah, amau pen blue khala deih mahmah ngiat maw. Amau favorite khala pen blue khala. A tawpna ah, green khala, hih green. Hi in ah, singteh dawi bang green khala a deihte khut hong lam dih uh, green khala a deihte. Green, green, green. Green khala a deih seusaute lungdam lua ei. Tua teng ci ni ei, ken tua pen hong gen ding in ah, na khala deuh khek nawn lo ding. Khek thei lo. Bang hang hiam cih leh tua pen no favorite khala hi in ah, tua tawh kinungta hi cia, khek kuan. Kei tua hi kei ve aw ci mawkmawk nawn lo ding, na te lua ei ve tua pen. In, tua hi ciang laitakah hih tawh kisai in ah a siatna om kei ahi zongin ah, innkuan sung pen i kilem theih lohna hehpihna tawh sanguine hong lahsak kik un la, masa penpen ah maw. Hi in ah innkuan ah i kilem theih lohna pen bang hiam cih leh, hih laitakah sanguine lungsim puakzia a neite pen in ah bang hiam cih leh, Lai Siangtho sungah a matlap sanguine lungsim a pua Lai Siangtho a mite pen kua hiam cih leh, khangno teenager te sung pan ah khangnote pen David le Esther pen in ah sanguine lungsim amau nei. David le Esther maw. Tua ciangin ah U Ham ah sanguine lungsim a nei pen Peter ahi ve. Peter maw. Sanguine Peter, bil khawng sat khia suk giap phek sa ziau maw. Ahi zialzial hi ei sanguine te maw. Tua pen Lai Siangtho sungah sanguine lungsim na neih leh nang pen gam mahmah hi teh ci ding hi maw. Gam mahmah hi teh. Tua ciangin ah ama khala deih pen yellow khala hi ngiat. Tua ciangin ah ganhing pen, hih sanguine te pen ganhing ah kua tawh kitehkak hiam cih leh, aklui tawh kitehkak ngiat. Amau pen rooster mah tawh hi in ah, aklui dan. Ahi kheukheu, ahi gengen maw. Hi in ah aklui tawh kibang. Tua ciangin ah summary, hih pen Manglai ah kong suahsak sese pen khangnote in ah tamtel zaw ding ahih ciang ci in ah Manglai ah kong suahsak, ken ei lai-a gen nuam ka hih ciang a maw. Hi in Manglai ah kong suahsak hi in ah, hih laitakah summary en ni ci lehang, hih sanguine lungsim a neite pen kim le paam tawh buai den hi ci hi ve. A kim a paam pen, a kim a le paam sat su den kei. Maw, kim le paam tawh buai cih taka buai. Kim le paam tawh maw, respond to environment mah tawh hi in ah, a kim a paam tawh buai pha mahmah den. Tua ciangin ah temperament. Hih temperament, ama lungsim puak, ama pianzia, a pianpih lungsim pen bang hiam cih leh, hih Saiku pen ah lungsim puak nam nih na nei in ah, khat pen introvert le khat pen extrovert le introvert nei ahi ve. Hi in ah extrovert i cih tak ciangin ah bang hiam cih leh, amau ngaihsutna ah optimism te ahi ve. Optimism i cih tak ciangin ah amau pen bang ci, amau lungsim pen amau le amau kimuanna a nei khiukheute maw. Ci ni ei, amau le amau a kimuang mahmah, kimuanna lungsim a nei ngiat, tuate pen optimist te hi in ah, extrovert hi in ah, amau tua bek tham lo in ah hih extrovert i cih tak ciangin ah, amau le amau sang a pualam thu kin zaw cihna hi maw. Ahi na, a pua thupi sak zaw. Gente innkuan bang ahih leh a innsung sang inn pua kin zaw cihna hi ziau ahi ve. Ahi na, innsung vei lo lo, ahi a pua pen vei cih taka vei pawl e maw. Tuate pen extrovert hi in ah, tua ciangin ah optimist i cihte lungsim puak pen bang hiam cih leh, amau pen a kawngmen uadah nei den. Maw, optimist te pen bang ci, na khat peuhpeuh a hoih lama sang ziauziau thei. Maw, a kawngmen uadah nei, tua pen sanguine-te lungsim puak. A lungsim pen khauh pai. Maw, Peter bang hi leh kikhel zualzual, bilsat khe ngam, hi zialzial, a yang a lungsim khauh mahmah napi in ah, a yang in ah mi kin mahmah. Maw, mi kin mahmah. Tua ciangin ah bang ci, amau i lungsim sung pen kip. Tua ciangin ah na khat peuhpeuh pen a sia sangin ah a hoih lam a kawngmen uadah tawh mu den hi ci. Tua ciang a career uh pen bang hiam cih leh, amau uk a sep nop uh pen bang hiam cih leh, salesman, ahi na, na khawng zuak, ahi na, a tuamtuam cawng a kipan na zuak lamsang pen talent nei mahmah maw. Na khawng zuak le khawng pha deuh, mi tawh communication siam cihna hi maw. Na zuak thei, tua khit tak ciangin ah bang ci, actors, amau pen bang ci, menta menta mi uk cih dan ahi ve maw. Ahi na, acting lam siam cihna hi. Tua pen hih lai-ah sanguine-te i lungsim puak dan. Tua ciang amau i strength ah, amau hatna pen bang hiam cih leh, bang lamah a ta mahmah uh hiam cih leh, phawyuai, mi tawh kikhawl thei, lawmhau, tua ciang bang ci, talkative, kamtam maw, pau nuam, pau zuaizuai nuam pha deuh. Tua ciang bang ci, a pualam khawngah bang ci, paikhia nuam, a pua khawngah ki omkhiat ding, innsung bekbek a kibilh lo cihna hi maw. In a pualam khawngah nuamsa ut, tua ciang bang ci, emotional mahmah, emotion cih tak ciang lungsim kasa mahmah, na khat peuhpeuh bang dah dia dah baih pha deuh, lau baih pha deuh, tua ci baih pha deuh ci, maw taw, emotional mahmah. Tua khit tak ciang bang ci, enthusiastic, seihuan samuah tuamtuam bel nei pha deuh ci mai ni maw, awlmawh lo ci lo, awlmawh. Tua ciang ah amau weakness pen bang hiam cih leh, a thahat lohna uh ah bang hiam cih leh, weak will, bang ci, lawpmel nei ngei lo. Tua ci valval cih khawng om khol lo amau pen. Tua khit tak ciang bang ci, unstable. In, a ngaihsutna uh pen kip ngiungeu ciam ngei lo, khek themthum. Tua khit tak ciang bang ci, changeable. Tua ciang undisciplined, self-centered. Tua ciang organized. Tua ciang bang ci hiam cih leh, laitak ah amau le amau thupi kisim, kithupi muh den. Self-centered maw taw hi na. Tua khit tak ciang bang ci, undisciplined uh hi ci amau pen maw. Amau le amau kikem lah. Amau le amau in bang ci, sikan nei zo lo pha deuh. Tuate pen sanguine hi ci. Tuni in ah khut lam teng pen tua lungsim a nei nei ve uh a. Tuate le blue collar te peuhmah pen a kituah dia baihsuai lo hi ziau. Innkuan sungah tua pen om ahih cianga, i tel loh mana, i lungsim puakzia i kitheihpih loh mana nupa khawng pen kingawkngawk, kisusu hi ve. I lungsim puakzia kitheihpih leng pen i kimaisak ding om pah ziau e maw. Aw, amah tua na mah i ciana ahi ding mah hi ei, i cih ding om napi in, ahi hanga bang ci, ei nei lungsim sawh lo, aman sawh lo ahih cianga bang ci, sing le suang kigawi, kigawi a cia kigawi a tawpna bang ci, kuang liang thei maw, lauhuai. Tua pen sanguine te lungsim puak hi in, a zom a hehpihna tawh. Choleric te a, a san le la deih te a maw. Hi in choleric te lungsim puakzia pen bang hiam cih leh, Lai Siangtho sungah hih choleric te pen kua le kua, khangno ah kua hiam cih leh, Joseph le Miriam. Joseph le Miriam pen choleric hi ei, saikua zah in ah. Tua khit tak ciangin ah, khangham lamah a dal ah kua hiam cih leh Paul uh maw, Paul. Paul pen amah choleric mahmah hi ei. Tua khit tak ciang amah khala deih pen a san hi ngiat, hot fire maw, tua in ah a san le lai pha deuh maw. Tua khit tak ciangin ah ama i kiciaptehna ganhing pen humpi pah khiukheu maw. Humpi. Humpi pen bangci, a hawk nak leh a kim a pam ah ganhingte dai ahi ve. Maw, humpi pen a hawk nak leh kim le pam ah dai. Tua ciangin ah ama i summary pen amah a tu thongin ah a huampi leh tak ciangin amah pen strong will hi ci ngiat ahi ve maw. Ahi na, lungsim khauh ngiat. Tua hi ciangin laitakah choleric lungsim a nei, dena khut lam teng pen na lungsim uh khauh mahmah. Kikona hi lo, lungsim a khauh ciangah i tupna kitangtung bek ahi maw. Lungsim khauh cihna hi tua pen. Tua hi ciangin na innkuanpihte ah lungsim gina lo khat tawh na kituah khak leh na lungsim i kituak lo ding ciangah bangci, nuam mawh ding e. A hiang i kitel tak ciang tua pen kilem thei ahi ve. Halleluiah. I lep nadingah gen ding ei tua pen, a tuamtuam gen lo in i kilep theih ding a lungsim puakzia gen phot ding ei maw. Tua ciang ama i temperament bang bang ci leh, dena sanguine te amah tawh kibang, amah pen extrovert, a pualam satsuh, a pualam kin phadeuh, amah sanga bangci ama i ai peng ding sanga mi a dia na sem tai lutlut kawikawi. Ahi na, a innsung sanga pualam tei a dinga khualam bang hi leh ama gawl phut lo in ah a vengte gawl phut a suk tai to tai cite maw le maw. A pualam lunghimawh. Tua ciang bangci optimist, amah pen a kawngmian wada nei tawntung. Tua ciangin a bangci hih laitak ama career pen bang hiam cih leh, dena masa amah tawh kipen a businessman amah ut. Ahi na, sipuai ut, tua ciang amah pen bangci, kumpi nasem lam ah leh palik ut hi ci, intelligent cihna hi ve maw. Ahi na, palik ut. Palik a sem nuam mahmah, palik a vei mahmahte pen hih laitakah a lungsim puak pen choleric cihna hi ve maw. Ahi na, aw palik ut ing hong cih nak leh, aw intelligent, na khat peuhpeuh ah sep ding hih ding, tua ci kan ding, tua ci ding, cite pah okay ci tel pah ding. Tua ciangin ah ama hatna bang hiam cih leh, sanguine tawh kibang nawn lo. Hih laitak ama hatna pen confidence, determined, practical, productive, independence, decisive. Bang hang hiam cih leh amah in ah bangci, amah le kimuang ngiat, kimuanna lungsim a man neih khiukheu mah tawh in ah, kuama tung kinga lo ngiat, kimuang mahmah lel. Tua khit tak ciang bangci, determine, na khat peuhpeuh sep ding mah hi diam tak ciang bangci, ngaihsun khentat sitset. Ahi na, lopthop hi ngei lo. Tua khit tak ciang bangci, practical, a sepna khempeuh bangci, lettuih ciah mahmah hi sitset a sem thei. Tua khit tak ciang bang hi lai, hih laitakah productive, na khat peuhpeuh bangci piangkhiasak thei. Ahi na, semkhia, hihkhia, thoh lo muah tuamtuam a hih zo. Tua khit tak ciang bangci, independent, amah le amah in ah na pen hih zo ngiat. Mi huhna zong kisam lo, amah in ah suansan hih zo. Tua khit tak ciang ah bangci, decisive, khentatna nei ngiungeu thei, khentat zo cihna hi maw. Tua ciang bangci, weakness, ama i hat lohna lamah bang hiam cih leh, self sufficient, amah le amah bangci kicingsa den kei. Hi thei lele, hi thei lele a cicite pawl maw. Hin tua khit tak ciang ah bangci, proud control. Proud control mah tawh in ah, in khatvei tak ciang ah amah pen kiphatsakna tawh nungta thei e maw, ahi na. Awlmawh vet lo. Ngai uh saih vet lo hi ve maw. Ngai uh saih vet lo. Tua khit tak ciang bangci, unemotional. Na khat peuhpeuh pen kinmel nei lo. Ahi na, unemotional mahmah. Mi kapte leng kap lo. Mi dahte leng dah lo. Tuamtuam. Lawmten khuadam khuadam cin, ken khualum lam phawk keng a cih dan mah suak ve maw. Awlmawh nei khol lo dahna maw. Tua khit tak ciang bangci, unsympathetic, kuamah hehpih khol lo. Tua khit tak ciang bangci, cruel, gilo hi ci maw. Tua ciang ama i problem pen bang hiam cih leh, lack love, lacks love, needs love most, lacks kindness, want to win ci hi laitakah. Amah in bangci, itna lamsang kuamah it lo. It valval nei lo. Khual valval nei lo. Tua khit tak ciang bangci, itna zong kitangsam sese lo. Tua khit tak bangci, hehpih theihna zong nei se lo lel. Om a om lel. Tua khit tak bangci, na khat peuhpeuh bangci, amah gualzo nuam tawntung ci ei ve maw. Paul uh bang tua bang song pongsan e, Paul uh zong maw. Ahi na, ahi tiltel, debate khawng amah zo nuam tiltel pawl e Paul uh pen maw. Ahi na, tua dante pawl lungsim a nei. Hin tua pen choleric te lungsim puak dan. Tuna a zomah melancholy, blue color te tam zen a ngei. Sia Dang Bawi zong pai hi maw. Kei zong, kei February hi na, a ne chet tam mahmah i sungah maw. A ne chet tam lua e. Hi laitakah Lai Siangtho ah hih melancholy te lungsim puak pen bang hiam cih leh, amau pen Khangno ah Daniel le Ruth a kiciamteh maw? Daniel lungsim le Ruth lungsim a kiciamteh. Khangham ah kua? Mosi lungsim a kiciamteh maw? Moses a kiciamteh hi inah, a khala deuh pen amau a favorite khala pen blue hi ngiat. Blue deih ngiat. Tua khit tak cianginah amau pen amau ganhing a ciaptehna ganhing pen bang hiam cih leh beaver i cihcih tua zusa hi inah, tuipi sunga omkawm, singlak a omkawm sing pen kaikhawmin tuipi, tui khong khak gawp inah tui sunga a teng gawp ganhing beaver pen ahi ve maw? Zusa pongsan hi hang, zusa taktak mel lo khat ci ni. Hi in tua beaver ganhing tawh kiciamteh. Tua khit tak cianah ama i summary pen bang hiam cih leh sensitive perfectionist ci, sensitive. Na khat peuhpeuh ah pen sensitive mahmah, hi vilvel phadeuh maw? Pheng hi ziau ci bang kingah lo. Ahi tiuteu pawl. Gulhik cilget ci dana maw, a phincil ahi tiuteu sensitive mahmahte. Tua khit tak ciang bang ci perfectionist. Amah le amah bel hi thei kisa lel pawl ahi maw, ahi na. Kul lo cite pawl le maw, hi zo lel, hi thei lel cite pawl. Tuate pen bang ci, hih laitakah melancholy te nuntak zia hi. Ama i temperament pen bang hiam cih leh introvert ahi ve amah pen. Hih lai-ah introvert i cih tak ciang bang teng pai hiam cih leh introvert te nuntakna pen bang ci. Amah le amah bek kikhual. Angsung thei suak ve maw? Mi na, mi awlmawh lo ci lel ni. Amah le amah kikhual khiukheute pen introvert te kici. Tua khit tak ciang bang ci, pessimist kici ve maw, pessimist kici na. Hihte pen bang ci. Na khempeuh pen bang ci, negative bekbek a mute. A kawng mian huada limlim mu thei lo. Na khat peuhpeuh pen a sia lama kai baih mahmahte pen bang ci. Hihte ahi ve. Kei zong pai ngei. Na a hoih a i muh ding hamsa kisa pong e maw? Hi na. Na khat peuh kawng mian huada ding pen hamsa kisa. A tua ci hangin cihte pawl ahi ve maw? A tua ci hangin cih teitei te pawl a tam thei mahmah ahi ve. Oi, cei laitakah tuate pen bang ci, melancholy te lungsim puak lian. Tua ci amau i career pen bang hiam cih leh art, music, computer. Ci ngiat ahi ve, art i cih tak ciang bang ci. Siamna tuamtuam ahi zong mataw ina art a tuamtuam, music la lam ahi zong, paci suai a tuamtuam, i art lamsang pen kiva. Kei bang ka hih kei a hi ina, art lamsang pen ka seih uansa mahmah maw, ka hih nop mahmah. Tua khit tak ciang music zong ka tum theih lo hang uk, computer bel gen na vet om lo ci lel ni maw. Hih pen, hihte pen, hihte lungsim puak hi ina, tua teng khempeuh pen aana na kheksak sawm leh pum ngah mawkmawk lo ding. Tua pen bang ci, amau bizah khat hong suak maw, a bizah khat. Tua khit tak ciangin ah bang, amau strength pen bang hiam cih leh gifted hi ci, amau hihte pen gifted ngiat hi ci maw. Tua ciang ah amau talent pen, tua ciang talented, tua ciang ah analyze, organize, intellect ci ngiat ahi ve. Ahi na, thu ngaihsut thei, pil kiukiau, thei kiukiau, cim kiukiau cih pawl hi maw. Tua khit tak ciangin bang, hih lai-ah sacrificial, loser. Hong gen ning, ka tangval lai in ah sacrificial mahmah e kei, loser mahmah e. Ka lawmte aitang, ka lawmte mai-ah a kikhamkham ngam kai ve. Ka lawmte mi khat tawh kisia leng ka lawmte bumang taimang, a yang kei amau a ding a mai-ah ding den kai ve. Maw, ai ca ka cihnopna, kipiakhia ngam ngiat kai ve kei. Maw, ka dinpih le dinpih tiuteu cih pawl kei a pen. Maw, panpih tiuteu, thuakpih tiuteu, hihpih tiuteu, tua pen sacrificial mah tawh ina, tua bang lungsim pua. Tua ciang ah amau i a nature a bang hiam cih leh insecure. Longchong kisa ngei, lungmuang ngei lo, ci lel ni maw. Lungmuang hih thiat cim ngei lo. Tua khit bang ci critical mahmah hi ci ve amau pen. Critical, nial hat hi ngiat. Hihte pen nial hat. Oi ca a nial hat pen bang ci bizah ahi ve. Nial loh phamawh, liamliam maw. Nial loh phamawh, critical mahmah. Tua ciang bang ci, negative hi ci ve amau pen maw, negative hi ci. A sia lam bekbek a muhsak maw, hoih laksak thei lo. Tua khit tak ciang bang hi lai, moody, amau bek om thei lel, nuamsa lel. Ahi na. Amau bek om thei nuamsa, muri mahmah maw. Paupau ta kei le phamawh sa lo. Ahi lai lai ve. Kuamah kamtam phawzuai lo, kamtam lo. Amau bek om hiuhiau thei. Tuate, tua khit ta ciang bang ci, unsociable ci ve. Mipi tawh kizom lo. Mipi tampi tak tawh kikhawl thei lo. Kikhawl nuamsa lo. Hi zia amau pen. Oi, ca amau pen, amau bek om a senpi lua, mi tampi tak om ta kei phamawh sa lo. Tua ciang bang ci, revengeful. Na khat peuhpeuh le thuk kik nuam teltal. Pha zo ci om peuhmah lo. Ahi na. Phamawh kei ci koi. Ci hi lo. Koi cih leng i thuk kik thei dia cite pawl le maw. Ahi na. Tua pen, tua lungsim nei nuam mahmah hi ci ei ve hihte pen ah. Oi, ci ei lai-ah, hih bang lungsim na neih leh pen, na pianpih in, Topa'n khel thei ei maw guai, halleluiah. I pianpih, Saikute in ah, amau kum tampi tak, hun tampi tak, Pasian thu lungngaingai, na teh kakkak, na teh kakkak in ah, tua seihpingi a siante in ah, a na et uh a muhkhiat teng uh ahi ve maw, ahi na, mi tampi tak amau a na lihla uh ahi ve. Ei dan a khat bek mah dong hi lo, tampi tak na lihla in ah, tampi tak a muh khit tak ciang, aw, hihte lungsim puak tua hi ei, hihte lungsim puak tua hi ei, ci a muhkhiat uh. Tua khit tak ciang ah, a piahtana pen bang hiam cih leh, hihte piahtana neih bang hiam cih leh, criticism because overly sensitive ci ei ve. Na khat peuhpeuh ah sensitive mahmah uh ciang ah bang ci, kinialna pen omsak hamtang ci ei ve. Maw, kinial hamtang, sensitive, na khat peuhpeuh pen bang ci, hih tiuteu nuam ahih ciang a, lopthop koih lo cihna hi ve maw. Ahi na, hih tiuteu nuam ahih ciang a, tua khu in ah, critic maw, kinialna bangna pen om nuam hamtang hi ci. Tua khit tak ciang bang lai-ah, loyal to friends, a lawmte tung citak hi ci maw. Ahi na, a lawmte tung citak hi ci. Tua ciang ah bang ci, have few close friends ci ei ve. Lawm hoih, lawm gina, lawm kician them bek nei thei ci amau. Mi khempeuh tawh kikhawl nuam lo, bang hang? Lungsim kituak lo cihna hi maw. Tua hi ciang a lawm hau lo, lawm them khat bek nei ciuciau, a neihte pen citak mahmah suak ve maw. Hin tua khit tak ciang ah a tawpna ah pragmatic te, dena green ah lung khut lap zihziah te. Hih green ah bang hiam cih leh, amau Lai Siangtho sungah hih green te lungsim puakzia khangno ah Timothy le Mary maw. Timothy le Mary lungsim puakzia pen pragmatic hi in ah. Aw, ciang ah a dal ah khangham ah Abraham maw, Abraham. Abraham lungsim puakzia pen pragmatic hi. Tua khit tak ciang ah khala deih pen green. Lopa dan ah eng sitset. Tua ciang ah amau tawh a kitehkak ganhing pen bang ci? Tortoise. Ei pau in bang a le? Turtle. Sumkuang. A sum om lo. A sum om lo, sumkuang maw. Sumkuang hi in ah, amau pen bang ci? Hihte Samaria bang ci hiam cih leh, amau pen bang ci? Easy going ci ei ve, na khat peuhpeuh pen hisak ziauziau thei. Abraham na thei uh hia? Abraham zong hisak ziau mawk e. Abraham in hisak ziau ei. Ngaihsun dih vo tuate khawng maw. Hisak ziauziau lo ding na, easy going peuhmah lo ding. Tua khit tak ciang bang ci, amau temperament pen den in ah, amau pen a mai-a te tawh kibang in ah, bang ci? Introvert. Maw, introvert hi in ah. Awlmawh nei khol lo. Phatmawhsak nei khol lo. Tua ciang bang ci, kawngmian vuat a limlim om lo cihna hi lel e maw. Ei na, paktat valval zong nei lo cihna hi pah lel lo dia. In tua dante pawl, tua ciang ah ama career pen bang hiam cih leh, accountant. Accountant hi ngiat maw, accountant cih ciang a bang ci, sum sian len tiuteu ding. Hi tiuteu ding ci pawl. Tua khit tak ciang bang ci, ama pen bang ci, diplomat ahi ve. Maw, upadi lam khawng uk. Maw, upadi lam khawng uk. Bylaw lam khawng uk cih khawng suak ve maw. Tuate pawl uk tiuteute. Tua ciang a ama a ta ciang a bang hiam cih leh flexible. Flexible cih tak ciang a hi kawikawi thei, hi kawikawi thei maw, flexible. Tua khit tak ciang bang ci, conservative hi ci maw, amau pen conservative. Panna lam khat ah, dinna lam khat ah, dinkip khat. Ei zong. Tua ciang bang ci, dependable, mi tungah kinga thei lo. Ci ni. Calm, tua ciang a, humorous. Hih laitak ah amau pen bang ci, ciamnuih uk. Hi lo dia maw, gangkap ciamnuih uk. Ama khut lam zeze cianga ama dan lian mai ve, ciamnuih uk. Ciamnuih kiva ci maw, ciamnuih kiva. Cina a ne ciat a bang hiam cileh unmotivated ci ve. Lawp valval luat om khol lo, hi thei mawh lo. Suak ve maw? Lawp valval luat om khol lo, hi thei mawh lo. Tua ciangah fearful, na pen lauthawng baih, kihta baih. Tua khit tak ciang bang ci, self protective, amah le amah a kikem valval nuam phadeuh. Tua khit tak ciang bang ci, selfish, angsung gen nuam hamtang hi ci. Tua khit tak ciang bang ci, slow, na khat peuhpeuh ah zekai, uai am cih khawng maw. Tua ciang bang ci, stubborn, stubborn. Bang ci, gilo, kuhkal, Sizang pau a kuhkal a cih pen maw. Kuhkal. Tua ciangin ah ama i problems a piahtana pen bang hiam cih leh, dena kong gen ahi. A piahtana mahmah bang hiam cih leh, ciamnuih cihtak zang thei in, tua tawh mi sukha thei mahmah hi ci ve. Ciamnuih cihtak. Ciamnuih lah hi buang, ahi a cihtak ahi cianga a zate a dia na na giukiau mahmah thei ci maw. Tua tawh sukiau thei ci dan. Tuate pawl ama a ne ciat, a piahtana tua. Tua ciangah protect self from problems. Piahtana khat peuhpeuh om tak ciangah amah le amah pen kikem nuam, kidal nuam pha mahmah hi ci. Hih teng khempeuh guai, na hihna uh, ka hihna, kei mahmah zaw a pavuan hi ing inah, i hihna tuni a kipulak hi hang. Kei zong hi ing ei, ka zi in hong thei ta hen. Ka cih ciang kei le kei kikakkuai cih nai lo maw, ka a ne ciat tam mahmah e. Na a ne ciat lian nang zong, ken zong na a ne ciat hong mu, nang zong ka a ne ciat mu. Tuni inah innkuan i cih pen nupa kum tampi i pai hang, i a ne ciat i kitel lohpih, i ata ciat i kitheihpih loh, na khat peuhpeuh ah i hatna lam, i hat lohna lam i kitelpih loh maninah innkuan sungah buaina tam mahmah hi. I tate i hatna bang, i tate bang munah gina lo, koi lai munah kep kul, koi lai munah pattah kul, koi lai munah tua cih kul, i cih i tel loh maninah nuta pata kawmkalah vai tampi kinei thei hi. Tuni inah nang le kei nuntakna sungah i innkuan, i foundation a kip nadingin i hatna mun koi lai mun amah hat a, koi lai mun a tha nem thei a, amah bang ci hiam cih tuni inah kitelpih ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Nupa i cih tak cianginah za ah za. Ka home cell sung uah tunungah Salmon Siakhai a kikum kik ngeingai inah, tua Piangbawi a gen khat tha ngah mahmah kai ve. Bang ci se hiam cih leh, innkuan nuam ding kideih takin a iang bang ci, a sawh nuam kuamah om lo ci. Innkuan nuam ding ut na pianginah ei panna tek a kipang tiltel thei mah tawh inah. Oi, cia innkuan nuam i ut leh bang ci, nang zong sawh ding, ken zong sawh ding, i innkuan in tua ei hih i kisakna mun tek sawh lehang a nuam pen ding ziau ahi ve. En ei hatna tek a pang lian i cianga, i lawmte hat lohna muhsak lian i cianga, tua munah i kikanse tak cia bang ci, sialkhau kisut bang pahte tai ve maw. Tua pen tuni inah i a ne ciat pen hih laitakah i kitheih nadingin saikudan ah a lakkhia hi a ngei guai. Kipilsak inah tua ci-in ci lo. Innkuan ah bang ci, a sang a sang ka inah, a khawngsilate tawh va kimu inah, saiku va sin ah cih dan om lo. Ei theih tek tawh nungta tek, ei theih tek a kan tawm tek, nupa suak liliai, ta nei tu nei liliai, tua tawh hi liailiai a nungta in Pasian hehpihna tawh duel Topan bang ci, i kikhan tu liang bawl liliai bilbel in sen pipi ci ni. Mikangte i leh innkuan sung khawngah nupa i kisel phakphak khawng, khawngsalate gei va pai ni ei cih pah lianlian ding ahi ve maw? A yang ei tua ci lo in bang ci, a ni khat ni nih bel va senpi lo om thei, a yang kimaisak kik zel i hih mana a kilemlem thei nupa omkhawm liamliam bek hi ve. Tua pen tuni in a i nuntakna sungah hih saiku pen a nuihza khuai ahi zongin ah, thupi kei ahi zongin ah, a lamdang kei ahi zongin ah, ngaihsun kha mah ni. Ahi zong limtakin na ngaihsun lecin na zi lungsim puak, na pasal lungsim puak na tel khit tak ciang, aw ka zi tua munah amah tua cih ciang maisak leng kilawm in ci ei. Aw ka pasal amah tua munah tua cih ciang ah maisak leng kilawm in ci ei cih pen tel lehang innkuan pen nuam kenteh, tua ci kenteh cih om vet lo nuam mahmah ding hi cih tua pen a gen nuam hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i foundation a kip nadingin ah tu-in ah gen nuam a zom ah hong lahsak vo leh a zom ah bang hangin innbul kip kiling cih pen maw hih laitak ah. Bang hangin innbul kiling thei? I innbul pen bang hangin foundation kip lo a kilingling mawkmawk? Bang hangin a kip ding kim lai kip lo thei den kei? Tuni et tak ciangin ah inn pen a kip loh nading pen khat veivei tak ciangin hih laitak ah Pasian deihna i zuih loh ciang, Pasian zia i tel loh ciang, Pasian geelna bangin ah i hih zawh loh ciang inn pen a kiling ta hi ve. Thu um mite a gen nuam hi hang. Thu um lo mite bel kandah khat ci lel ni. Ei pen thu um in Pasian bia i hih manin ah Pasian zia, Pasian deihna i zuih loh, i tel loh tak ciangin ah i innbul kiling. Hih laitak ah Abraham le Sarah genteh nuam hi hang. Hi in Abraham pen bangci, Piancil lian 15 neu 2 pan 4 et tak ciang bangci, Abraham in ah Pasian geelna pen ngak zo lo in ah Topa na hopih tak ciang bangci, Abraham in ah, Topa, kei sung panin ah suan le paak nong pia nai kei a, ka nasempa Eliezer, tua in ka gam luah ding ahi ve, ci kei mawk e. Topa in tua ma, nang sung pan suan le paak hong pia ning, ta hong pia ning, na suan na khak pen tua ci ding hi, ci a Topa in thupha piak kim lai pen ngak lah lua, ngak zo mahmah lo in ah bangci, tua dan a Topa kiang complain mah bawl ahi ve. Topa, tu in ah hih laitak ah ka sila pan ka gam luah ding mawk ahi ve, ta nong piak lohpi, ci. Pasian geelna pen khat veivei ciangin ah nang le kei in zong kingaklah thei kha hi. Abraham in ah a ngaklah manin bang hong piang hiam cih leh, hih laitak ah Sarah in ah Abraham i ngaklahna hangin ah Sarah pen hong takhial kha hi ve. Piancil lian 16 a neu 1 pan 3 i et tak ciang bangci, Pasian in ah Abraham tung le Sarah tungah ta hong pia ning a cih tak ciangin ah Sarah in bang ci mawk hiam cih leh, aw, bang le bang le Pasian in hong piak ding ta pen ei la teek kei ta, ta nei zo ding hi nawn lo ahih manin ah bang le bang le Pasian in ah hih laitak ah i nasem numei nonu tung panin ah ta hong pia kha inteh, tua hong gen nuam hi inteh, ci-in a nasem numei Hagar pen a pasal hong ap dihdih mawk lai zang e. Sarah in Pasian kamciam ngak zo lo. Tuni in ah innkuan sungah Pasian hong deihsak thu i nupa in i ngak zawh loh, i tel zawh loh, i ngak theih loh manin ah thu hoih ding kim lai thusia piang thei hi. Na hoih ding kim lai a hoih lo lamah kilumlet thei hi. Tuni in ah Abraham in ah bangci, Pasian tung ta hong pia kei teh, a zi in bangci, a nasemnu a ap tak ciang aman zong bangci, na nui himhem hi tuang mawk ahi ve. Zingsang a adult Bible study a ka gen dan a na pakta kiukiau dan hi tuak dei ve. Maw, nasem khat hi in ah, a zi teek ta in ah, khangno khat ahih ciang a lawm in na pakta kiukiau dan na sang mawk e. Ka lai, ka lai, ka lai, Pasian geelnate le mawkmawk ci ei, ei sung pan Topa in hong pia ding a ci mawk lo, hih sung pan hong pia mawk lo e, a cih ding ahi ve. Pasian geelna aman tel lo in ah a san tak ciang, tua tawh ta hong nei in Ishmael hong piang. Ahi hang tua tawh veng ding hi peuhmah lo in Ishmael hong neih khit tak ciangin ah Pasian a kamciam tangtungsak teitei in Sarah sung panin ah Pasian in thuciam ta Isaac hong piak tak ciangin ah innkuan buaina hong kipan hi. Innbul hong kiling hi. A khuampi hong kilok lian hi. Bang hang? Sarah in a deih, a pasal a ap, Abraham bangci lungdam takin a san, ta nei. Lungkim mahmah ding i sak leh amau sung pan ta hong pian taktak ciang a tate nih hong kimawl. Ishmael in a nau Isaac hong mawl, hong mawlpih. Hong mawlpih ciang bangci, Sarah in a mit dong sai pong ahi ve. Nupite a baih loh dan. Amau a ci tiltel nuam ahi ciang maw. Kei a ci lian dan ahi ciang a, tua a u in a mawlpih a, a nau pen zadah hi pong ahi ve. Heh hi lian ahi ve. Ka lai, ka lai. Abraham en dih o, na gamtatna ci nuam lai sawnsawn maw tua hi na. Na gamtatna, na ta a ci nuam ahi maw. Ama piak ahi ve tua pen. Hagar ama piak phei ahi ve. Tua tawh neih a ta uh ahi ve. Pasian in ei sung pan a kamciam ta hi, hi khante cih pen ahi ve. Tua pen bang ci hong kimawl tak ciangin zadah in ah hih gam luah dingin ah nasem sila khat i ta le hih lai Pasian hong piak inn sunga om ta in gam luah khawm thei lo ding, manlang hawlkhia in ci mawk e. Vai a sah dan ding. Abraham pen a zi a it mahmah khat ahih ciangin thu mang. Zi it mahmah i cih tua hi ve maw, thupit dan. Sawlkhia in cih ciang sawl ding a ngaihsun pah zia ve. Ahi hang bang ci, lunghiang nei kawmkawm a sawlkhiat Topan bang thupha pia in ah, aw Abraham aw, lunghimawh kei o, bang le bang le sawlkhia in, hih pen thuciam ta hi kei mah. Ahi zong lunghimawh kei in, Ishmael pen minam lian khatin ka bawl ding hi, patau kei o. Tuni in ah anti-Semitism i cihcih, tu laitaka leitung i buaipih Semitic, Israel minamte pen a u a nau mah hi, a sanggam Ishmael suan le khakte in tuni ciang dong gal a nei tiuteu, tu laitakin Gaza Strip le Israel buai cih a, Hamas te tawh buai kei. Buai cih taka buai a, kizandel a, kivok na um a, kihak na um a, bawnghawl sialhawl a kihawlna pen amau a taktakin ci ni ci leng, Sarah in ah a pasal a kisam lopi a Hagar a piakna hang ahi ve taktakin ah. Nupite khatvei ciang ngaihsun ding hi hang. Innkuan sungah a kitangsam lopi in ah na pasal khawng pen push gawp kei o. Zawh thabawlin na khawng sem hihsak gawp kei lecin. Pasian geelna i tel mahmah tak ciang i pasal sep ding le sep loh ding zong ngaihsutpih lai ding thupi mahmah hi. Na pasal a khial ding, ahih kei leh na pasal ahi lo in ah gamta lo ding in ah inn sung pan zong kep kul ahi ve. Na pasal in ah a gamtat khial nadingin nangman na theng kul e. Sarah kinai le Abraham in ah Hagar luppih sam lo ding ahi ve. Ahi hangin ah Sarah in ah Hagar a piak ciang Abraham bang ci, a zi thu mang mawk ahih ciang luppih in tang neih tak ciang ah Sarah lungkim tuan lo mawk ahi ve. I innkuan i cih pen ngaihsun lehang Pasian in ah geelna a hoih a neih hi in ah, tua Pasian geelna lopi tawh a valin na i sepkhak tak ciang, ahi loin lampi dang tawnin sep tak ciang innkuan sung pen hong kilok nuam mahmah hi. Abraham in ah a zi piak hi ta ci-in ah na sang kei henla, na nial beek leh innkuan tuni ciang dong kigalneihna Abraham suan le khakte sungah buaina om ngei lo ding hi. Sanggamte, i nuntakna sungah Pasian geelna pen telhuai mahmah hi. Nupa i cih pen i kingaih lai nop cih taka nuam ahi ve. Lawmte in ah, thugente in ah a gen theih zel, i kingaih lai bang peuhmah kigaltut dingin ah, hi na, i ki-et kituak le bang kuang pam liangin nuam zen hi ven maw. Hi na, a sin ngei kua teng om. Hi na, kigaltut ding, kigalsai pian in ah neh ngam tak lo ding liang. I et sim kituak lian le phaksa kuang lian ven maw, meikuang bang lian ven maw. Tua cianop dan pen gen zawh vet lo hi ve. Tua zah khawpa nuam i sak mahmah kingai a, i kiten pen bangci, i gia kituak ci om tawntung sam lo. Hong kituah lo hun tam ahi ve. Tangval no khat in ah kum 20 a phak a bangci, zi nei nuam pian ta ahih ciangah a pa gei-ah bangci, "Pa aw, zi nei ta leng bangci na sa a?" ci vial hi ci hi maw. A pa in zong, "Aw, kum 20 pha ta, zi neih theih luat hi. Ahi zongin na theih dingin ah zi neih i cih pen mawtaw hawl tawh kibang hi," ci. Mawtaw hawl tawh kibang hi ci. Zi na neih khit tak ciangin ah na zi in ah bangci, ama utna ah bangci, a giang thu ding ah reverse ding hong tai ziau ding hi. Ama ut lohna mun ah bangci, a brake hong khak lek ding hi. Zi neih tawh kibang, sorry, mawtaw hawl tawh kibang hi. Tuni in ah ngaihsun lehang, zi i cih pen Pasian ah i gal dingah hong piak hi lo. Ahi zongin ah Piancil sung bang ci, Pasian in Abraham, sorry, Adam a dingin ah, Adam a dingin ah amah a huh ding ci hi ve. A huh ding. Helpmate, a huh ding numei pia hi ci. Hong huh dinga Topa in ah hong piak ahi ve. Tua pen hong huh ding ahih manin ah i gal ding zong hi lo, simmawh ding zong hi lo, neubawl ding zong hi lo. Ei hang hong huh dingte in bang ci, ei tungah sia hong sep ciangah nawngkai thei ahi ve. Innkuan buaina ci tua hi maw? A huh ding kim lai pen bang ci, sia kisem thei mawmaw khat veivei tak ciangah. Papi khat in bang ci hiam cih leh, thugentehna khat ah, papi khat in ah, kum 45 ka phakin zi ka nei a ci. Ta nih ka neih ciangin ah kum 5 ka pha pan hi ci. Ngaihsun dih aw tua. Kum 45 phak a zi nei, ahi hang ta nih a neih ciang kum 5 pha pan ing ci. I tel hi a guai. A zi in a ta kum 5te tawh kibang a uk khawm cihna hi ve. Sai khawm, tai khawm, hilh khawm ahih cianga, tua pen bang ci, amah in kum 45 zi nei, ta nih a neih ciang bang ci, amah kum 5 pha pan. I gennopna ah, innkuan sungah i cih pen a hoih lama kihilh thupi a, kitaitai, kihaphap cih pen mi kim in a kiza nuam lo ahi ve. Na pasal in hong taitai pen na zakdah mahmah leh nang zong bang ci, tua lam khiam pah ding. Inn i a kitai tuak leng bang ci, senpi lo tuak kan lai. Ahi na, oi ciangah i kilep ding, i gia a kituak ding, i kilep ding tampi tak om hi. I kilep theih loh manin bang ci, i hat ding zah kihat lo, i khawl nading a kikhawl thei lo, i pai nading kipai thei lo, i kilep theih loh man ahi tua pen a gial kituak lo. Tua manin hih laitakah Abraham le Sarah in ah a gial uh a kituak tawh kibat hangin ah a utna uh, a deihna uh pen ahi lo lamah kaikhau manin ah innkuan sung biakpiakna foundation kip lo in tuni ciang dong leitung a lok, leitung a ling pen amau i sung pan a piang Ishmael le Isaac i suan le khakte tuni ciang buaina a om. Tuni in ah i innkuan pen i lam nadingin ah Pasian zia ngak ding hi hang. Halleluiah. Pasian deihna bang hiam cin kan ding hi hang. A zomah hong paisak vo hehpihna tawh. Hih laitakah i inn bulpi, i foundation a kilinlinna, a thunihna hang pen bang hiam cihleh, lamet hong bat loh ciang, i lamet dana na hong pian loh ciang, hih laitakah numeite in pasal tungah hong lamet pen ken a toma kong lak khin tampi tak om ahi ve. Lamet cih tama hong lamen. Khatna bang ci, numeite in pasal tungah lamet bang ci, inn in ngek bawl den ding cih pen amau deih ahi ve. Pasalte in ngek bawl zo ding, it zo den ding, numeite lamet ahi ve. A nihna bang ci, a utte thukimpih den ding. Kei tua ut hi veng a ci, oh, ci pahpah ding ahi na. Ahi na, thukimpih pahpah ding. A thumna bang ci, a deihna zui zo ding. Numeite pen amau tua ut uh ahi ve. Maw, ta na neih leh na ta dan lian mah ngaihsun ding ah ngek bawl hi hang, na ta dan sai lecin zadah hi lai sawnsawn. Ahi na, tua pen numeite in a lamet uh ahi ve, kingek bawl ding, kithupi sim ding, na khat peuhpeuh ah, pasalte in ah numei lungsim pen tuak mahmah ding ci amau deih hi maw, tua pen hong lamet mahmah uh ahi ve. Aw, a nihna bang, pasal in numei tungah i lamet tampi om ahi ve, tam cih taka tam ahi ve. Ahi hangin ah tua sung pan thum khawng en le hang, pasal i deih mahmah a tangpi ah pasal in ah numeite tungah i lamet bang hiam cihleh, zahtak ding kilamen den ahi ve. Hong zahtak thei hi ding. Oi cia, ka khuaveng uah phaizate bang ahih leh amau amau i zat dan ahih cianga, nang sanga, a zi sanga a nau zaw i phial zonga bang ci, a zi in pasal ahih nakna leh u a ci ngiat uh amau. U aw ci ngiat. Amah sang kum 10 nau zaw phial mah taleng a pasal ahih nakna leh u a ci ngiat uh te uh amau pen. Kizahtak ding maw, zahtakna, respect piakna hi ve tua pen. A nihna bang, thu khempeuh ah dong den ding, thu khat peuhpeuh dong hamtang ding maw. Ong approval ngah maw ngah lo, phamawh lo, kidong hamtang ding maw. Hong thukimpih maw, thukimpih lo kisai lo, kidong hamtang ding. Hua ciangin a thumna bang, a kisapnate huh ding. Pasal in ah bang ci, i kiphatsak lanlan hangin ah pasal a ne ciat kihau mahmah hi ve. Tua munah i zite in hong panpih ding i ut tam mahmah e. Sia Hau Go. Sia Hau Go in ah na tampi tak a sepzawhna a tamzaw bangah Lai Siangtho khawng labu khawng a tei zawhna pen bang hiam cih leh, Siamah Luan Za Cing a zi Nu Luan Za Cing in ah nakpi takin ah panpih hi ci mawk ahi ve. Maw, a panpihna tam mahmah hi ci ahi ve. Amah laisim, lai-at, laigelh, buai lua, an nangawn ne man lo, bangmah hih man lo. Aman tua an puak, tui puak, a ciang lumuzi khempeuh a zi in van. Tua bang ahih tak ciangin ah Sia Hau Go pen ah awngmian muh a ngah pan hi ci ahi ve. Martin Luther tua bangmah hi ei guai. Martin Luther zong bang ci, Lai Siangtho khawng a tei laitakin na tampi tak sep laitakin bang ci, a zi in bang ci, khan sungah om cip bikbek ahih ciang bang ci, khatvei a zi in senpi sa nawn mahmah lo in ah, amau hun lai-a misite in bang ci, misi a cih ciang kivuite a kizat uh, en misi vuina i zat puantual a vom deda silveng maw. Tua dan mah in ah a zi in ah puantualpi khat tawh Martin Luther khan a va lut hi ci ahi ve. A lut ciang Martin Luther patau, a bang ci a nang, a bang dia cia puantual vom deda tawh lut mawk na hia ci leh, Martin Luther va vui le a ci veng aw ci. Hei na, a pua peuhmah tawh communication om lo, amah inn sungah buai ci pai cia lawm in, bangmah semsa lo luai ciangah a vui dan dingah tuat kei ta mai maw. Inn sungah om cip. Tua mah bangin zong Protestant hong piankhiatna zah dingin ah awngmian muh a ngah zawhna tua hang ahi ve. A sep khatah nakpi takah sem zo cihna hi. I gen nop in ah tua teng khempeuh pen expectation tampi tak kinei tuni in ah. I lamet tampi tak om. Zi in zong lamet nei, pasal in zong lamet nei. Tua teng khempeuh zaza kisepsak zo kei mah ni, ahi hang a kilawm a kituak ciang kihuh tuah kiseppih lehang bang ci, innkuan nuam lo cih pen tawm mahmah ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Innkuan sung pen nangma lep ding hi. Pasian in ah Adam le Eva pen a bawl khit tak ciangin ah a neng a tawngin kai lengleng in ah, a ne ding singgah ne in maw, hih ne kei in maw ci-in Topa in ah a khut a bantang kai nawn lo hi. Koih hi. Amau le amau kilemsak hi. Amau le amau kilep manin Satan zo pah hi. Ahi zong tuni in nupa pen i kilep kul ding a, Satan zawh loh ni in ah Topa tawh nungta khawm ding hi hang. Halleluiah. Ei le ei kilep kei leh Topa in ah hong kum in ah, hih hih vo, na pau ciang tua ci pau o, na gamtat ciang tua ci gamtat o, na et ciang tua ci et o, na hih ciang tua ci hih o, ci bangin Topa Kha Siangtho in ah a neng a tawngin hong hilh lo ding hi. Nangmah keimah in i leptawm kul ding hi. A zom a hehpihna tawh hong paisak vuh. Hih laitakah i foundation a kilillinna a hang pen bang hiam cih leh, i mawhpuak i sep loh tuak ciang, mawhpuak khat tek kinei, numeite mawhpuak om, pasal mawhpuak om dimdiam ahi ve. Oi, cia tua i mawhpuakte pen tavuan ci lo cihna hi pah lel maw, tavuan kici lo. Hih laitakah i mawhpuak pen, zite in pasal tungah mawhpuak i neih, zite in bang tavuan nei hiam cih leh, hih laitakah denai gensa mah bangin ah pasalte deihna zui hamtang ding. Efesa sungah, Efesa lian 5 neu 22 pan kimu. Mataw in ah, zite in ah hih laitakah a lim bang en lehang, i pasal in ah laisim nuam maw, bang lo khat sem, mawtaw bawl nuam maw, bang hih nuam maw, tua dan tuamtuam a uk mahmah mi khat ahih leh bang ci, ama deihna pen i zuihpih ciang om ding cihna hi pah hi. Tua khit tak ciang bina pasal zahtakin it ding, pasal in respect kideih ngiat e maw, i haih hangin ah hong kizahtak le ki-ut pong. Ua ciangin ah sinah innsung siangthosak den ding cih pen pasalte in ah, amah pasal in ah i sep huh loh ding ci om lo ei, kisem thei lua. Ahi hang zite mah in innsung sian nading pen zite mah in ah hong gei uh saih mahmah le hong van mahmah le ki-ut den. Mataw in ah tua pen pasalte lamet mahmah. Nihna ah pasalte in ah zite tungah mawhpuak a neih. Hih laitakah zite it ding, thupit bawl ding. Tua ciang zite it in ah dawm ding. Tua ciang bang ci, zite cihtak, zite it cihtaka it ding. Zi it lo cih bel, i kiten khit tak ciangin ah a it lo thei zong om in cin, ahi hang kiteng i hih ciangah i it zawh ding i hanciam ding pah lel. Halleluiah. Kiten ma khawngah ki-it kinei in, kiten khit tak ciang ki-it nawn lo cih bel khiatna om lo e. I kiten khit tak ciang bang ci, kum tam semsem ki-itna khauhsak semsem, kum tam semsem bangci ki-renew ngiat ding nupa i cih pen mah tawh. Ina, a tuamtuamah nupa koici nop ding cih pen i zon tawm kul e. Kiselselna tawh nupa nuam cih bang ngei lo, kitawngtawng nupa nuam cih bang lo. I kimaisak zawh ding ciang hanciam ding. I phunphun le zong bangci, tua ciang ka phun ciang bangci val ve aw cih theih pah dih lel. Kihanhan le zong bangci, tua ciang ka han ciangah val ve aw cih pen limit ciang nei hamtang ding. Tua hileh pen innkuan sungah kitelsiamna om zo pan ahi ve. Gentehna ah hang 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 i cia bangci, ong zaten zong ning ta. Tua ciangah kei bang kei deih tawntung thu bang hiam cihleh, ka tate tungah ka tai-a ka pau ahih nak leh, ka zi in ong api-ah ong kop ahih kei leh, ka mai ong khak ngei lo ding, ka ma-ah na pang hang ngei lo ding. Tua pen ka deih mahmah hi ve ken. Ken zong ka zi in ah ka tate a tai nak leh ken bangci, ka hih theih lai ciangciang ken zong a lem leh na nu cia ken tai beh thei ka hi ve. Bang hang hiam cihleh, tate i tai laitakin, tate i paupih laitakin, nu in tua dan hong block tak ciang tate in ah, hih pen saikute, saiku a za a lai zong ka simkhak tampi tak uh in ah. Tua pen bangci, tate in amau a panpih zawzaw langah pang lian thei hi ci hi ve. Oi, cia innkuan sung khawng pen tagina lo pawlkhatte in ah nu le pa pen guptuam paihtuam nei a langah a din ziau theihna tua hang na hi gige. Oi, cia in ah pa a pau nak leh bangci, nu in ah a za lo kineih dingin lem a sak kei leh nupa i om tak ciang na tai dan val ei. Oi, cia in ah a tua mah om tak ciang ah tate kiangah na pa i hong taina hang pen no zong na tat dan man lo ei cih ciang ding thupi mahmah tua pen. I pasal a han laitaka nang tua na cih hangin na tua, tua na cih khak ngeingai leh hoih lo. Tua pen nupa sungah i kidop mahmah ding. Tua pen laigelh minthang tampi na a gelh hi ei tua pen maw. Aina innkuan family issue ah tua tam mahmah maw. Family issue i cih pen tua tam mahmah. Tua ahih manin ah innkuan i cih pen respect kipiakna, na pasal a pau nak a, na pasal in ah thu a gen nak leh na thukimpih a, na thukimpih kei zongin ah na ngaih phot ding. Ama khiang ngei lo ding, a gen ding tuh ngei lo ding, a thu ngai phot ding. Na thukim kei luat leh tua khit tak ciang ama gen khit tak ciang ah damtaka gen ding. Tua pen innkuan sungah a kitangsam mahmah thu, i tel ding thu. Tua ciang ah thumna tate in ah, tate in nu le pa tungah mawhpuak bang nei hiam cih leh, i tate in nu le pa tungah bang hiam hong mawhpuak cih leh, nu le pa pen zahtak ding, thupi sim ngiat ding. Nu le pa pen i thupi simna i cih pen bangci, ngun le kham tampi piaksa nu le pa lungdamna ahi ve. I thupi sim mahmah, kam khat hong gen pen aw i ci a, i mat lian, i san lianlian theihna pen nu le pa lungdamna hi. Tua khit ciang ah nu le pa thuhilhna pen zui zo ding, hong kithuhilh tak ciang ah bangci, nial teltal, ei, ei, ci a, ken, da, da, ci sia hi lo in ah, nu le pa i hong thuhilhna pen bangci, aw, hanciam ding ahi zongin ah, aw le, aw le, na mang kei a, na zui kei phial zongin ah, aw, i cih theihna pen thupi mahmah maw. Tate nu le pa lungdamna tua hi. Aw ciang ah, sina, nu le pa deihna mang ding, nu le pa deihna i cih tak ciang ah, nang a ding nu le pan geelna neih khat pen hong gen tak ciang ah thalnial pah lo ding. Aw, ken nang, nu nang tua nong geelsak, pa nang tua nong geelsak, tua sangin ah ken tua dan geel hi veng, kei deihna zong tua dan ven, koici lep tuah leng hoih tam maw cihte pawl e maw, ei na, tua dan pai zaw ding. A, kei geelna tua hi, no geelna, hi, no geelna tua dan, kici bangbang ngei lo ding. Nu le pa i hong geelsak pen ei a tawh kituah kei leh, ken tua dan ngaihsun hi veng, ci a taten zong i hih theih ding thupi. Tua pen i mawhpuak i tel loh tak ciang innkuan i foundation kiling hi cih. Tua ciangin ah, a ban hong paisak vua hehpihna tawh. Manglai in hong gelh ing in ah, the problems. Innkuan sung piahtana i cih pen, pasal le numei pen i zia kibang ngiat lo. Bat loh tawm khakna kibang lo. Nisuahna le nitumna kigamlat mah bangin a ci a Lai Siangtho sung a gen dan a mah tawh. Kilamdang veu va vai ve. Hih laitakah pasalte ahih leh pen bangci, amau pen bangci. Thu khat peuhpeuh amau a ngaihsun ngiatte uh e. Na khat peuhpeuh pah a khawnsang pha deuh mah tawh. Thu ngaihsun lo a na phial gamtat tuan khol lo pasal ahih nak nak le maw. A sepzawh sepzawh loh kandah khat a yang thu ngaihsun. Tua ciangin ah bangci, rational come first ci hi laitakah. Hih in pasalte in bel ngaihsun le uh cin. Pasalte in ah na khat peuhpeuh a sep ding ciangah amau phengsep cih bang sang lo in ah, Ngaihsun masa teutau phot in ah, a ngaihsut khit tak ciangin ah sem leng hoih in ci ei a ci pan uh hi pasalte a pen maw. Ahi na, gentehna in ah, numeite bangin ah tua ci leng a cih ziau leh pasalte in aw a cih ding sangin khawl lo thim khat ngaihsun pak dih nei cihte pawl hi pasalte a pen maw. Tu le tu a bawh lian lo. Amah pasal pianzia tua na cih ciat a ci nuam hi hang ei maw. Tua pen amau tua pen rational comfort ei maw. Thu ngaihsun phot, ngaihsun hiauhiau phot. Tua ciangin ah bang ci, shop to get what needed quickly and efficiency ci. Hih laitakah zi a kai le zong bang ci, a kisam lian bek lei. Pasalte dan tua hi maw, ahi na. A val a kai a, kana kai thuah neunau ci om lo. Kisam ei a ci lian teng zi kai. Maw, na vaikhak uh tak ciang bang ci, tua teng, tua teng, tua teng, a list a kep kei leng, aman a kisam a sak keng lei lo di lai maw. Aman kisam a cih lian teng, pasalte zi na kai sawh tua dan hi hamtang ding. Tua pen pasalte zia. Tua ciang pasalte i pianzia pen bang ci lah, long range sight ci na, hih laitakah zi si a ding thu ngaihsun tawntung hi ci. Tu le tu te piatna phisiatna nungta ngei lo pasal pen. Hun saupi a dinga nungta tawntung. Saupi tak ngaihsun hi ci. Tua pen pasalte pianzia. Hih pen kei phuahtawm hi lo. Manglai sungah maw, mipilte kankhiat a muhkhiatna ka lak hi ei pen maw. Numeite muhna ah, numeite pianzia ah, numeite bang ci, emotion uh hi ci amau pen. Numei pen emotion mahmah, kah baih, tua ci baih. Ahi na, khawng pen ngai ta kei leng bang ci, a ngai kineih ziau thei ci te bawl le maw, ahi na. Thusiam lopi pen thusiam kineih phei ziau ci khawng amau dan maw. Emotion. Numei ci pen emotion hi ci le lai ve a maw. Ahi ciang khangluite in bang ci, numei khem le vamim khem ci sese ven maw. Amau emotion le lai ciangah ai ziauziau thei ci pang ni. Sau gen leng khawng nawngkai le lincin. Tua ciangin ah, a nihna, feeling comes first ci. Numeite pen bang ci, feeling masa tawntung. Feeling comes first ci tak ciang bang ci, amau na khat peuhpeuh lunggulh masa. Ahi na, a lunggulhna uh masak hamtang uh ahi ve. A deihna uh masak. Ahi na, a utna uh masak. Tua hi leng, tua ci in te hi lo na, tua ci leng ve kilawm ven ta. Tua ci, tua ci, ya ma feeling masa den ton ma ton na. Pasal a pen bang ci, rational. Ngaihsutna masa sakin, tua khit tak ciang sem ni ei. Numeite bang bang ci, a feeling ahi cianga, tua ci ni ei. A nungah zui. Hamsa ta le zui ding ci dan e maw. Tua pen feeling come first. Tua ciangah, thumna ah numeite pen bang ci, amau relationship oriented hi ci ve. Amau pen relationship oriented ci ciang bang ci, mi tawh kizop kithuah ci pen numeite amau, pawlkhat usapi ngiat maw. Mi tawh kizom za hih zuaizuai ding, tua ci zuaizuai ding a ci bang amau ut dan. Pasalte a pen hih laitakah hong gen ken, pasalte a pen bang ci hiam cih leh production oriented amau pen. Pasalte pen nasep hahkat ding. Ahi na, na sem ngiat ding, tua ci ngiat ding. Numeite pen tua sangah bang ci, na sem kei zonga vak lel ding, sun thapai phamawh sa lo ci maw le maw. Ahi na, mun khat a ciakciak lel ding. A inntekte in bang ci, sawt tu tak ci, ci ta le ci ta keng phamawh sa lo hi lai maw. A ci amau pen tua dana amau bang ci, lumuh zi lamat ci na suak ve maw. Lumuh zi lamat. Tua ciangah zikai lamah numeite a pen bang ci, hih laitakah zikaina shop to enjoy hi ci amau a pen. Ahi na, zikai pen amau a ding ci a piau ta baw dan amau. Sai khawng a vakvak pong ding lei ta kei leng ci dan e maw. Pasal a tawh kibang lo ahi ve. Pasalte pen bang ci, tua lai pai ding le tua ciang kisam lei ding ciah pah ding. Numeite pen bang ci, lei ta kei leng vakvak pong leng a nuam ve ci dan a enjoy ahi ve tua pen maw. Pasalte a tawh i zia kibat vet lo dah tua. Ahi ciang tua nangawn zong pen bang ci, kituak lo thei, kihehsuah thei lai ve, vakvak ei uh zo lo hi cia maw. I zite a vak cim nai lo, pasalte pen bang ci kuai kei khin ta. Hamsa sa lo khin ta. Lawmten bel a kipanpan ci nuam lai e cia maw. I vak deuh kipanpan ve ang ci. Ahi ciang amau pen shopping pen bang ci, enjoyment dan amau tuatua hi ve. Ahi ciang bang hi lai, amau numeite in pen bang ci, nearsighted. Amau hun saupi a ding gel lo in ah, tuni a vai pen tuni a piahtana phisian ziau ding, tua pen amau ngaihsut. Tua hi ciangah i muhzia, i tatzia kibang lo hi ciang, nupa pen tua tengah kigawm hi ciangah i kilepsiam kei le baih lo ding cihna hi maw. Halleluiah. Kilemkhawm ding hi ngiat. Lettamate in bang ci, sing a kawi vengvang khawng a lem lo khawng amau sui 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 in a tawpna bang ci, kilemsak uh ahi ve maw. Tua mah bangin ah nupa zong pen bangci sui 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 in kilemsak dingin i gawmzawh ding kitangsam cih a gen nuam hi ing ei. A zomah a man kuankuan ta ing ei guai, hehpihna tawh hong ngaihsakte ta lai uh. Hih laitakah koici leh innbul kipin cidam ding, i innbul a kip theih nading. Hih laitakah innbul kip nadingin ah innkuan lamkhawm ding, pasal bek zi bek ap lo ding. Innkuan sung nam nading nang tavuan ahi ve cihte pawl kingah lo. I nupa in inn lamkhawm ngiat ding. Tua ciang bang hi lai, a zomah a kehna munte hukhawm ding. Khat bek nang tavuan ahi ve ci ngei lo ding. Hukhawm, semkhawm ding. Tua ciang bangci a kip lo munte khenkip khawm ding. Tua ciang bangci huihpi guahpi nangin dalkhawm, thuakkhawm, dokhawm ding. Tua ciang bangci itna nen mawhnate kimaisak den ding. Tua ciang bangci nuikhawm, kapkhawm, puakhawm cihte siam den ding. Tua ciang bangci innsung vai le innpua vai pen khensiam tawntung ding. Innsung vai, a sungah pua vai pen mehkhawm ngei lo ding. Na innsung vai pen innsung priority a koih ding. Innpua pen bangci second choice a koih ding. Nang pen bangci a pua pen a masapi a, usapi a koih den na hih ciangah innsung vai om, hong lut tak ciang bangci kimehkhawm in nawngkaina om den kei ve. Na innsungah bang vai om, bang teng sep ding om a, koici le innkuan nuam ding, tua teng na zawh khit tak ciang bangci, na Jerusalem a man khit tak ciang bangci Judea Samaria kuan pan ding e ei pen. En tuai lo bangci Samaria pek pana pan i ciah bangci Jerusalem hong tun kik tak ciangah buai ta i ve. Tua ahih manin i lepzia ding, i sepdan ding pen bel khat bekin mawhpuak nei lo. Nupa in mawhpuak om, semkhawm ding, pangkhawm ding, huih le guah dokhawm ding, dalkhawm ding. Tua le innkuan pen a lingkim lai pen hong kip ding hi cih tua gen nuam hang. A zomah sepkhop pankhopna lawhcin nopsakna hi ci laitakah na mu uh hia guai, inn lamdan teng ei ta. Inn lamte sepdan ding maw. Hih laitakah a langkhatah blueprint te in ah, inn design suai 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 suai. Tua khit tak ciang bangci, lehsa tep, inn pen koi tan, zai koi teng, inn lamte lettamate nasepna teng ahi ve. Hih lai-ah khat bekin a vekpi in inn zo ngei lo hi ei. Amau siamna tek tawh inn a pankhop tak ciang inn kizo bek ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Nang siamna mun, kei siamna munah pang ding hi hang, sem ding hi hang. Nang koi punah siam, nang bangci zin lo leng lo nang siam na hih ciangah, lengla na hih ciang nang tutpih pah ding, hopihpih ding. Ahi na, a siam lo pen na dosak mawk leh na lenglate bangci nuamsa lo ding, paupih vet lo lel ding ahih ciangah maw. Ahi na, zin do lengla do khat pen lo, siam vet lo khat pen kisin in ci hangin bangci a gen ding mahmah om lo ahih ciangah maw. Kisin theih kei nading hamsa peuhmah hi. Ciamnuih bawl thei lo khat pen ciamnuih bawl lo ci lecin a nuihzak huaipi ahi ve maw. A ciamnuih gen ding thei vet lo e. Ahi na, tua tawh kibang ahi ve. Lim suai siam lopi khat pen bangci nang lim hong suai o na ci hangin suai ngei lo ding. Tua ahih manin inn lam, innkuan sung nop nading cih pen nang koi lai mun a siam, na siamna, ka siamna mun a pang ding. Tua sem lehang i hihna ah hong senpi ding. Gentehna in ah koi lai munte, hih laitakah tearing down a wall, koi lai kawmte pen suksiat nading om, hong dal hong khaktan kawm om maw, susia pah ding koi lai munah. Ahi na, tuate pawl pen ei panmun tek, ei panmun tekah i sep tak ciangin ah hong nuam ding a, tua teng khempeuh na zawh, ka zawh khit tak ciangin ah innkuan hong nuamin innkuan hong senpi ding ahih manin tuni-in ah i innbul a kip nadingin eimah in tavuan nei hi hang. Halleluiah. Eimah in mawhpuak nei hi hang. Mi lamsak kei in. Na vengte a ku kei in. Na vengnu a ku kei in, na vengpa a ku kei in. Na vengte bekbek na cih khak leh Abraham le Sarah te tawh kibang ding na hi ve. Mi huhhuh leng kihuh suak kha. A telsiam uh hia guai? Mi huhhuh leng kihuh suak kha hoih lo. Mi sep ding na innkuan sungah mi tavuan pia lo ding. Nangman sem ding, keiman sem ding. Na zawhzawh kei leh Topa ap ding. Halleluiah. Tua pen nuntakna sungah tuni-in ah i Lai Siangtho simna a masa a bangci, Efesa lian 4 a neu 31 ah bangci, kimuhdahna, hehna, thangpaihna, kitotna, kikona, kilungsim neihna khempeuh bangci, beisak unla bangci, khat le khat kihehpih in lungsim nem tawh kiho zaw unla, Khrih sangin Pasian note mawhna hong maisak mah bangin khat le khat mawhna na kimaisak un. Hih laitakah i paih ding, i kihuh ding, i sep ding teng bang mun hiam? Ken koi lai tavuan nei ka hiam? Koi lai munah ken pang leng ka innsung awngmian ding hiam? Koi lai munah pang leng ka innsung nuam ding hiam cih pen tuninah hanciam ding hi hang. Halleluiah. Kei pen a gen bek hi inah, kei innkuan sung nangawn zong ken zong ka zawh loh hun om dinga, nang innkuan sungah ken tua cio kong cih dinginah hong painah kong hihpih hanginah nang lam lohpi in ken hong lampih zo lo ding hi. Nang innkuan sung pen nangman na lam kul a, a yang i zawh lohna munah siate zong upate zong inah Pasian saminah tua lai mun kitangsam ve ung aw, thungetna hong huh vaw i cih ding pen thupi hi. Halleluiah. Ei mite pen maizum ngaihsut tawntung, nupa kawmkal khawng kimaizum ngaihsut mahmah hi ve maw? Ahi na, i nupa khawng hong senpi kei leh mikangte bang khawngsalate kitaipiah uh ei mau pen, ahi na, sum pia i ngiat lai ve. Sum tawh cial inah ka nupa uh tua ci mawk ve ung inah hong kuppih in a ci ngei uh ei mau pen maw? Ei pen bangci, kikuppih lo i ci a tawpna bangci, i kilem nawn loh mahmah cianga a khauh luat hong paitak cianah senpi nawn lo thei e. Tuni inah mi cial kei leng Topa cial ding hi hang. Halleluiah. Topa ko ding hi hang. Topa aw, ka innkuan nuntakna a hoih in hong lam in, hong hoih bawl in, hong nuamsak in, hong kithutuahualsak in cih banginah i kalsuan khop ding ahi zongin, tua khit tak cianah Late 27 tang 1na bangci, Topa in inn lamte lampih kei leh bangci, inn lamte nasepna pen a mawkna hi lel hi ci ve. Topa inah khuapi hutpih kei leh khuapi cingte i cinna zong a mawknapi mah hi ci. Halleluiah. Tuni inah nangmah inah na inn lamna Topa hong kihel kei leh na innkuan sung pen nuam ngei lo ding. Innkuan pen a nop loh tak cianah nuam het lo. A siat vang lak ciang sia mahmah thei. Pasal a gilo mahmah zong a zite inah kem zo thei lel hi. Tua pen itna hi. Khatvei papi khat pen khua sungah zukhamin kitom ziahziah hi ci ve. Hang ziahziah kulala kei hi ci. Ngap peuh kua, kuamah kihta keng, a singam peuh hong kuan, no kua tu kua ta, hong pai masasa, a tuk masa, a si masa, koi lak cin kitom diang ziahziah kuaman len ngam vet lo hi ci. Kilau lua, mite awn diamdiam. Tua pen a vengte in a theih tak cianga a zi sam hi ci. A zi sam inah a zi a pai cia tua pa pen bangci, a kitom a diang ziahziah pen bangci, bangmah hih lo na kinei a kim khawng na hi ci, na hi cih valval hi ci. Bangmah hih lo bang na om hi ci. Bang hang hiam cih leh a zi in theng zo mahmah cihna hi tua pen. Ahi na, a zi inah kihtak bawl lo, itna tawh zo ahih cianga, ahi na, a kitomna ah a zi in theng zo cihna hi pah lel hi. Ahi zah a zi a tun ciang bangci, a bangmah hih vet lo, kitom vet lo, zukham vet lo dan om lian hi ci ve. Tuni inah innkuan sungah na pasal a git kei leh, na zi a git kei leh, nang koici theng ding, ken koici theng ding? Tua pen i kisin kul hi. Tua pen i kisinna sungah itna neih kul ahi ve. Itna om peuh leh, Lai Siangtho sung bangci, itna in na khempeuh bangci, zosak hi ci ei maw? Itna in na khempeuh zawhna. Tua pen itna a neite inah gualzo ahih manin tuni inah i tapidaw nuntakna hi zong inah innkuan i lamkhopna sungah i foundation hong kip nadinginah i nupa in hanciamin semkhawm ding hi hang. I a ne ciat teng kimatsak lo ding hi hang. I gina lapna teng kikosak lo ding hi hang. Nang tua munah na tua cih pen tua cih, tua cih, tua cih teh, mi in zong tua cih ci ngei lo ding hi hang. Na tua lai mun pen, na gina lohna mun pen a gina theih nading inah cinah thu ngetpih inah tua lai munah hong kibawl in, tua lai munah cinah kikamkuppih ding. Kikona le kiselna lamen la ngei lo ding. Nupa i cih pen tuate hong tamtak cianah kisankhialhna le nupa siatna piang ahih maninah khat le khat tha kipia in tua lai munah i a ne ciat pen limtakin kikuppih in hoihtakinah a gen peuh le hang. Hong khat ven hong kiman zawh kei le nih vei thum vei a pen hong kimang ding ahih maninah na pasal na hawmthawh mahmah le na zi na hawmthawh mahmah le ko lam le tai lam le langpan lamin ngaihsun loinah ama gei-ah kamnemin na gen nak le tua in pen zawhna hi. Halleluiah. Tua hi peuh le i foundation hong kip dinga a kilingsa inn pen a hoihtakinah kirenovate kibawl pha kikin innkuan nuam hong suak thei ding ahih manin tuni inah i pawlpi kim mimal kiminah tuni-ah i saiku et mah banginah kuate inah sanguine hi a, kuate pen melancholy hi a, kuate pen phlegmatic hi a, cih bangte en inah, kei pen ka lungsim puak tua ahih maninah, tua dan tua dan ka hih cianginah koi lai munah kikem thei ding, koi lai munah kitheng thei ding, ka zi tua dan cianginah koici leng nuamsa ding, ka pasal tua dan ahih maninah koici leng senpi ding cihte ngaihsun kawmin, i nuntakna sungah Topa bulphuh in amah tawh en lam khawmin i foundation limtakinah en khawm leng, innkuan nuam suakin, i innkuan hong nuam leh i pawlpi hong nuam dinga, i pawlpi hong nuam leh i khuasung hong nuam dinga, i khuasung nuam leh community ah na khempeuh ah leitungah kuamah eng nawn loin leitung a nuam penpen hong suak ding ahih manin tuninah Topa tawh kopinah i bulpi lamkhawm ciangkhawmin i on a hoisa a puksa a kitamsa in puahpha in lamkhawm leng Topa in hong gualzawhpih in a nuam penpen hong suak ding hi cih ken tua teng tawh Pasian kammal tawh a kihanthawn ninah i vekpi in dington praise and worship teng kahto inah a tawpna siapa thupha piakna tawh tuni hunte khak hi ni. Lungdam ei.